السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد صحابة قلبو yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Puji dan puji syukur kehan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini kita masih diberikan berbagai macam nikmat yaitu di antaranya nikmat sehat iman dan Islam disertai juga nikmat panjang umur sehingga kita bisa melaksanakan semua aktivitas kita dan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan baik aktivitas kita dan juga ibadah kita mudah-mudahan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat berin salam mari kita sama-sama sanjungkan kariban kita baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sahabat kau yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Ada Tanda-tanda laylatul qadar Untuk umatnya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Baik doa dan ciri orang-orang yang mendapatkannya Laylatul qadar terdiri dari Dua kalimah yakni laylah Dan al-qadar Secara bahasa Lailah artinya adalah hitam pekat. Karenanya malam dan rambut hitam sama-sama disebut Lail. Malam dimulai dari terbenamnya matahari hingga terbitnya fajar. Sedangkan Al-Qadar artinya adalah kemuliaan atau penetapan. Dengan demikian Lailatul Qadar secara bahasa artinya adalah malam kemuliaan atau malam penetapan. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman ياتو دارام سوره القدر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انزلناه في ليله القدر sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Qur'an pada malam kemuliaan ketika menafsirkan ayat ini Buya Hamka menjelaskan dalam tafsir Al -Azhar, Yang artinya Allah Tuhan seru sekalian alam telah menurunkan Al-Quran Yang pertama kali kepada Nabi-Nya Pada Laylatul Qadar Malam kemuliaan Qadar artinya adalah kemuliaan Boleh juga diartikan Laylatul Qadar adalah malam penentuan Karena pada waktu itulah mulai ditentukan langkah yang akan ditempuh oleh rasulnya dalam memberi petunjuk bagi umat manusia. Kedua arti ini boleh dipakai. Kalau dipakai arti kemuliaan, maka mulai pada malam itu kemuliaan tertinggi dianugerahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika malaikat Jibril menurunkan awal surah Al Al-Alaq kepada beliau di Gua Hira. Sejak malam itu peri kemanusiaan dicerahi kemuliaan dikeluarkan dari kegelapan menuju cahaya Allah yang gemilang dan jika diartikan penentuan berarti di malam itu dimulai menentukan garis pemisah di antara kufur dengan iman jahiliyah dengan Islam syirik dengan tauhid tidak berkacau balau lagi dan dengan dua kesimpulan ini Tampaklah sudah bahwa malam itu adalah malam istimewa dari segala malam Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Qadar Ayat 1 di atas Yaitu yang artinya Sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam kemuliaan Ada dua penjelasan mengenai turunnya Al-Quran Yang dimaksud dalam surah Al-Qadar ayat 1 ini Karena pada faktanya Al-Qur'an diturunkan secara berangsur-angsur di berbagai hari, malam dan bulan selama sekitar 23 tahun. Pertama, turunnya Al-Qur'an secara sekaligus dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah. Kedua, turunnya Al-Qur'an pertama kali kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus menandai diangkatnya beliau sebagai nabi yakni saat beliau mendapatkan wahyu pertama kali di Gua Hira. Sahabat kalbu... yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada keutamaan Lailatul Qadar pada malam kemuliaan ini memiliki banyak keutamaan. Berikut ini ada lima di antara keutamaan Lailatul Qadar. Yaitu yang pertama diturunkannya Al-Qur'anul Al Karim. Sebab ada dua penjelasan mengenai turunnya Al-Quran yang dimaksud dalam surah Al-Qanah ayat satu ini Yaitu karena pada faktanya Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur di berbagai hari malam dan bulan selama sekitar 23 tahun Yang pertama diturunnya Al-Quran secara sekaligus dari lauful mahfud ke baitul izzah Kedua turunnya Al-Quran pertama kali kepada Rasulullah SAW Sekaligus menerik diangkatnya beliau sebagai Rasul yakni saat beliau mendapatkan wahyu pertama kali di Gua Hira. Yang kedua, lebih baik dari seribu bulan. Inilah keutamaan luar biasa dari Lailatul Qadar sehingga setiap tahun ia dicari oleh kaum muslimin di seluruh dunia. Malam tersebut lebih baik dari seribu bulan. Sebagaimana firmannya, Lailatul Qadar khairun min alfi syahr malam kemuliaan itu lebih baik dari seribu bulan. Ketika menafsirkan ayat ini, Syekh Wahab Az-Zuhail Az-Zuhaili dalam tafsir Al-Munir menjelaskan bahawa amal saleh di malam Lailatul Qadar lebih baik daripada amal saleh dalam seribu bulan yang tidak ada Lailatul Qadarnya. Yang ketiga, malam yang penuh keberkahan Lailatul Qadar adalah malam yang penuh keberkahan. Hal itu difirmankan Allah dalam surah Ad-Dukhan ayat 3 yang artinya sesungguhnya kami menurunkannya pada suatu malam yang diberkahi dalam, dan sesungguhnya kamilah yang memberi peringatan. Yang keempat penentuan segala urusan pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Ketika menafsirkan ayat ini, Syekh Wahab Az-Zuhaili menjelaskan bahawa di malam itu Allah Subhanahu wa taala menakdirkan segala perkara yang dia kehendaki selama setahun ke depan. Perkara kematian, rezeki dan lainnya. Setelah menakdirkan segala perkara, Allah menyerahkannya kepada para malaikat yang mengaturnya. Mereka berjumlah empat. Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Alihimussalam. Dan yang kelima, yaitu ampunan Allah SWT. Sahabat kalbu yang dirahmati Allah SWT. Yang kelima, yaitu ampunan Allah di sini salat di malam ini selain berpahala besar juga mendapat ampunan Allah atas dosa-dosa yang telah lalu. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi man qama al qadar imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa salat di malam Lailatul Qadar Karena iman dan mengharap pahala dari Allah Niscaya diampuni dosa-dosanya yang telah lalu Kapankah tanggal Lailatul Qadar? Dalam surah Al-Baqarah ayat 185 Dijelaskan bahawa turunnya Al-Quran itu di bulan Ramadhan Sedangkan di surah Al-Qadar ayat 1 Disebutkan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala Menurunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar Sehingga disimpulkan ia terjadi pada bulan Ramadhan dan ia turun setiap tahun pada bulan yang sama. Buya Hamka menuliskan dalam tafsir Al Azhar, kapankah waktu Lailatul Qadar itu? Al Quran telah menjelaskan dalam surah Al Baqarah ayat 185 bahawa bulan Ramadhan adalah bulan yang padanya diturunkan Al Quran menjadi petunjuk bagi manusia dan keterang-keterangannya dari petunjuk itu dan pemisah di antara yang hak dengan yang batil. Tetapi menjadi perbincangan panjang lebar di antara ahli hadis dan riwayat. Kapankah datangnya Lailatul Qadar? Sehingga dalam kitab Fathul Bari Syarah Bukhari dan Ibnu Hajar Asqalani yang terkenal itu disalinkan beliau tidak kurang ada 45 qaul tentang malam terjadinya Lailatul Qadar masing-masing menurut catatan ulama-ulama yang merauikannya sejak dari malam itu Ramadan sampai malam 29 atau malam ke-30 Ramadan ada saja ulama yang merayakan malam itu dalam kitab tersebut dan semua pun dinuklikan pula oleh Ashi Syaukani di dalam Nailul Atar Sahabat Qalbu Indirahmati Allah SWT Ada satu riwayat dalam hadis Bukhari Dirawikan, dirawikan Abu Said Al-Qadri Bahawa tentang malam berapa yang tepat Dianjurkan supaya setiap malam bulan Ramadhan itu diramaikan Dan diisikan dengan aneka ibadah Tetapi terdapat juga riwayat Yang kuat bahawa Lailatul Qadar itu Ialah pada malam ke-10 Akhir dari Ramadhan Karena sejak malam 21 itu Rasulullah SAW lebih memperkuat ibadahnya daripada malam-malam yang sebelumnya Sampai beliau bangunkan keluarganya yang tertidur Jadi soal tinggal Laitul Qadar Para ulama tidak memastikannya namun mendapat yang kuat Mengatakan bahawa ia jatuh pada malam ganjil Pada 10 hari terakhir Ramadan hal ini berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni aritu lailatul qadr wa inni nusaituha wa innaha fil asril awwali khiri fi withir sesungguh aku diperlihatkan lailatul qadar kemudian aku dilupakan atau lupa maka carilah ia di sepuluh malam terakhir pada malam-malam yang ganjil sahabat kalbu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tanda lailatul qadar jumhur ulama tidak bisa memastikan tanggal berapa jatuhnya lailatul qadar. Namun ada sejumlah hadis yang menyebutkan tanda lailatul qadar. Lailatul qadari lailatul samha talaqatun la haratan wala baridatan tusbihu syamsu Sabihatuha da'ifatun hamra Lailatul Qadr adalah malam yang penuh kelembutan cerah tidak begitu panas juga tidak begitu dingin Pada pagi harinya matahari bersinar lemah dan nampak kemerah-merahan Ari tu Lailatul Qadri thumma unsituha wa arani subuha asjudu fi ma'in watini telah diperlihatkan kepadaku letul qadar kemudian saya dibuat lupa terhadapnya dan saya melihat bahawa diriku sujud di atas air dan tanah pada pagi hari hadis riwayat muslim sahabat kalbun rahmati Allah subhanahu wa ta'ala jadi secara ringkas berdasarkan hadis-hadis di atas tanda little qadar ada lima yaitu yang pertama malam itu langit relatif jernih dan terang hawa malam itu tidak panas juga tidak terlalu dingin malam itu tidak ada meteor terkadang malam itu turun hujan pagi harinya matahari terbit dengan sempurna cahayanya putih dan relatif tidak menyilaukan dan ada doa-doa yang diajarkan Rasulullah SAW Untuk dibaca saat itu Menjumpai Lailatul Qadar Doa ini Ditanyakan oleh Aisyah radhiyallahu an Mengsyaratkan bahawa dengan memperhatikan tanda Lailatul Qadar Beliau tahu kapan terjadinya malam Yang terbaik dari seribu bulan itu Kalaupun kita tidak tahu percis meskipun telah Membaca tanda Lailatul Qadar doa ini perlu diamalkan di malam-malam bulan Ramadan khususnya 10 hari terakhir agar ketika waktu itu benar-benar Lailatul Qadar ketika telah berdoa dengan doa paling tepat yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Doa Lailatul Qadar tersebut adalah Allahumma innaka 'afun karim tuhibbul afafa 'anni yang artinya Ya Allah Sesungguhnya engkau maha pemaaf Lagi maha mulia Engkau mencintai pemaafan Maka maafkanlah aku Sahabat kalbun rahmati Allah ta'ala Ciri-ciri orang dapat latiul qadar yaitu Tidak ada ciri khusus orang yang mendapatkan latiul qadar Namun secara umum bisa diprediksi Siapa yang bersungguh-sungguh mencarinya sebagaimana anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah ia mendapatkan lailatul qadar dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang artinya cari ia 10 malam terakhir jika salah seorang kalian lemah atau tidak mampu maka janganlah ia kalah di 7 malam terakhir berikut ini adalah ciri orang mendapatkan lailatul qadar Dilihat dari amal Ramadan ya Pertama orang-orang itikaf penuh pada 10 hari terakhir Ramadan InsyaAllah yang mendapatkan latihan qadar Yang kedua Yaitu orang yang salat isya berjamaah Tarawih dan subuh berjamaah di masjid pada 10 terakhir InsyaAllah ia juga mendapatkan latihan qadar Sahabat kalbu yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Itulah tadi Pembahasan yang kita bahas pada kesempatan ini yaitu tentang tanda til qadar Baik doa dan ciri orang-orang mendapatkannya Yang berdasarkan Al-Quran Al-Karim dan hadis Rasulullah SAW Semoga bermanfaat Wallahu muafiq ila akwam tarik Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh